masih minum air hangat atau gimana Bu? Hangat karena teman-teman Ibu ini karena Ibu udah pernah ada obat lain itu kebetulan kalau obat lain tapi obat batuk yang sirup itu ada sirup lain rasanya enak ya betul Bu. Ibu bagus, terus ada madunya juga. Jadi harganya sih nggak mahal Bu, 16.000 boleh. Jadi ini obat batuk terbanyak. Nanti Ibu minumnya 3 kali sehari. Pakai ini ya Bu, pakai sendok makan. Jangan pakai sendok ini rumah. Jadi 10 mili segini Bu. Ini 10 mili. Ada ukurannya ada 3 kali sehari. Jangan lupa ya Bu, 10 mili. Ini kemudian 3 kali sehari. Ya, 10 mili. Sudah makan pakai sendiri. Oke, pintar. Yaudah ini obatnya Ibu, jangan lupa ya Ibu banyak-banyak istirahat, minum air hangat, terus Ibu banyak konsumsi buah. Wah, kalau itu dia. Buah yang seger-seger Ibu, ya, yang nggak batu dong, kita ini jangan makan. Iya, tambah batu Ibu. Ibu. Ya,